N'eo ket savet al Leonard stag ar pezh n'o gouneze ken. Non. Des actions da c'houde quoi. Setu hag am eus anoioù tout ar re 'noa roet arc'hant evit hag ar pezh 'noa roet pep hini. Ya. An dra e vije mat eo. Des actions de départ. E penn kentañ, ya. Pe kant, non, pe non. Ouais. Ah, setu mochet aze vo ket, hein? Ah non. Ah non. Setu unan 'oa karget da da prefed 'no klasket unan da glask e rummad tud. Ah ya, bet anvet d'ober c'hourtailh. Ah ya, morse. Ha va dad 'yoa un tammig bet bet skol gant Marc Sangnier. Bet eo bet memes e Pariz e reunionoù Marc Sangnier. Setu ba Kemper e ouien edo ket ar tu Pétain. Allez. Ah, kas ket. Eh, n'eus ket bet droad da votiñ. Eh, unan. N'eo ket da lezenn. Da conseiller. N'eo ket bet anvet, quoi. N'eo ket bet anvet. Ah, ouais, ouais. Re bet anvet, re n'eo ket bet anvet, n'eo ket bet, n'eo ket bet votet evit o james. Ah ouais. A zo bet partout da vrezel? Hein? Partout da vrezel, bet on Airbus. Airbus. Ah ouais. Gwell e vo kont deomp penaos oa kroget da sal, penaos eo deuet al Leonard quoi. Ba al Leonard zo deuet zo graet gant ar syndicat agricole da lâret. Syndicat oa a-raok ar brezel dija, ar brezel kentañ. Kalz a-raok. Ah ya, azalek bloavezhioù 95 se eo bet loc'het les mutuelles ba Plabenneg. Ah ya. Ya. Mais mutuelle ha syndicat n'eo ket memes tra. Ah nann, da c'houde se en deus bet war goust an memes memes bod tud en deus bet graet memes tra, ret outo quoi. Ah ya. Yo ba an nev quoi. Hag ar syndicat oa syndicat Landerne enfin, Ah non, da poent edo ket. Ah non. Va dat bet alies a-enep. Ah ya. P'edo bet graet la réassurance comme ket-se. Ya. Ya, youm d'ober marteze dezhañ krefoc'h mais edo ket bet d'accord da c'hwi c'hoant kregiñ re en doa ba peadra Amañ, Plabenneg. Ya, ya, ya. Hag amañ ba Plabenneg poa Merini quoi hag a yoa gouest a-walc'h da la penn deomp tamm diaes setu do get o-unan o stal. Setu penn kentañ oa just evit asurañs ar c'hezeg ken. Penn kentañ. Ar c'hezeg n'eo ket? Ar c'hezeg ken, ya. Hag neuze evit ober neuze edo lakaet ba pep kordennad. Mer a gordennad ya, ni me zo ba kordennad leun amañ. Ouais. Kordennad Laskelenn, kordennad... Ya, parrez Plabenneg. Ah ba ya, ah ba pep kordennad poa e anvet tri d'ober an dro da welet tout ar c'hezeg a-raok an Assemblée générale, me guess quoi. Ah ouais. Setu vehe gwelet pegement dalhe ar c'hezeg Ah ya. ha pegement... a- Pet a yoa dija. Ya. Pet a yoa, pegement. Evit gwelet Inventaire, pegement... quoi. Kuit evit da lod e c'hont trichal ma depend ma quoi. Ah ya. Ah, setu giz e vehe estimet ar c'hezeg hag dihanaha e paeet goude. Ah ouais. Hag un dra e oa syndicat ivez amañ. Ba, mutuel quoi. Ya, mais an anv syndicat. Ah, syndicat, syndicat, yo, yo ket... Yo ket anv Yo ket anv da poent se syndicat, quoi. Skoude 'm eus bet lennet... Mate, bet, mate, yo, mata, mais... War ar c'hanadeg, ar kanadeg Plabenneg 913, eus anv d'ar syndicat. Hag uh, tal ar syndicat oa Jean-Louis Kinevez. Ya, ya. Familh, familh... Familh Mijlili, ya. Pa kozh Lili, quoi. Ya, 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 ya. Mais an anv syndicat eo dija. Ya, ya. Mais euh, gwerzhañ a rean traoù e-giz ludu tro-se. Non? Ba, syndicat boutique zo deuet da c'houde, bez eus bet mélange a syndicat boutique ha syndicat idée, quoi. Ah, ya, ah, ya, euh, boutique zo evit an ajoù hag an traoù-se. Gwerzhañ, quoi. Ya. An aez a-raok ar brezel, enfin. An aez a-raok a-raok ar brezel all. Ya, a-raok ar brezel all. A-raok ar brezel all. Va da kaer amañ zo bet o, o chabot mein d'ober ar vagajenn evit ar syndicat, ma gerz quoi. Amañ lec'h ma ma m'edo, hein. Hein? Mais lec'h ma mañ. Ar vagajenn oa Saint-Jo, kichen Saint-Jo a-raok. Ar re da poent-se deja a yoa boas da brenañ direktamant an traoù, digas ludu, digas traoù. Gant ar... Hag an hent-houarn. Ar vrak, setu no ger da vagajenn war bord al lenn-douarn. Ah, ya. Hag get une voie, une voie de garage dirak. Lec'h ma emañ Donval, Donval Marbrier. Hein? Donval Marbrier. Ya, just da. Ah ya, eno. Va dad kaer zo bet kas mein da sevel honnezh, quoi. Ya. Giz patro, patronaj bedie, da poent-se e ka ar beizanted. Me zo bedie c'hober Santez-Anna, pa beger nevez Santez-Anna, ba Chouantakan, Chalbotat Chalbotat mein labourat. Ah ya. Ya. Ouais, ouais. Oui, mais Saint-Jaoua, me soñj, skol Saint-Jaoua, Plouvien, me soñj, Ya, ya. Pa zo bet un hag am reini kas mein. Setu deomp en-dro da Leonard e-keñver mutuel quoi. Da eo, Memes re le e oa, mutuel, bet e poa e vodennad, e vodad tud, hag en deus bet loc'het da mutuel, loc'het da syndicat, hag ar re goude ar brezel neuze. Eo deus bet get aferioù gant les surplus américains. Ya, memes ket anv, ya. Hag e-touez ar re-se da dad hag piv giz all? Ba mod all oa petra elegoet Derlanorven yo ivez, oh, me n'on ket gouest lâret tout. Saint-Nevez yo ivez. Saint-Nevez yo ivez, tout dre eo. André Saint-Derep, Ah ya. Mais tout, Kermareg, ba bet mer hini pe Mosse hag memes ket an anoioù tout. Non, non, mais Peseurt bloavezh neuze? Ben, diouzhtu goude ar vrezel, quoi. Hag goude vrezel eo bet loc'het al Leonard, quoi. Ha 1919 eo bet l'Assemblée générale, quoi. Ah, ya. Statutaire. Hag Ya. penn kentañ eo ken des surplus américain. Hein? E penn kentañ eo ken nemet des surplus américain. Ah, ben non, Ar arc'hant eus ger gant ar surplus américain. Ah, Ha ouais. dirak an arc'hant eus gounezet, se- N'eus gellet. Ha get neuze kemeret des actions, quoi. Meus ket an anoioù, hein, mais bet em eus anoioù tout ar re neus bet kemeret des actions. Ya. Hag da c'houde, tout ar re gemere traoù da Leonard e ber mat renk kemeret des actions. Ya. Kaout droit da brenañ. istorn. Coopérative. La Coopérative. Ar c'hope eo lavaret. Ya, Poent eta Copé. déjà. Ar c'hope. Déjà, ouais. Ya. Copé. Ya, da c'houde padet ar c'hope, même eus soñj d'ar c'hope. Ni lavaret tav Ya, ar traoù Copé. d'ar c'hope. Ni lavaret tav, ya, merci. Hag ar surplus américain eo bet kavet eo tamm al lesket hag gant Amerika. Diar gousto arc'hant eus bet gonez d'arc'hant, quoi. Gwazet leiz hag a ziv, bouteier lêr, barkennoù, beseurt traoù tout. Mais Eo bet lesket. Villajoù, hein. Lesket Ouais, marse gant. lesket gant an Ah non, Amerikaned. prenañ anezho da get digant Amerikaned, quoi. Ah, ya. Ah, ya. Digant malade, matin, n'eo ket Les Amerikaned, domaines, pas lavaret. matin les domaines on do kemer anezho, quoi. Ah, ya. Ya, ya. Nemet ar syndicat amañ ma kerez petra ma da rehe Ar mutuelle no en em déjà, vodet da brenañ tout ar re traoù-se. Du stock. Ha n'eus get affaire, les stocks américains. Les Ha stocks. get affaire ganto, gant aze hag gant re en arc'hant-se de sikouret loc'het. Ya. Ah, ya. Ya. Mais goude, peogwir n'oa traoù da verzañ goude, quoi. Ya. Da verzañ en-dro, quoi, diouzhtu. Ar re eus bet gwerzhet mod all muioc'h, quoi. Lec'h mod all da c'houde n'eus bet get stalioù neuze evit gwerzhañ gwin, l'épicerie, a bep seurt. Ya. Ya, da c'hout, déjà, da poent-se de krouet ar Leonard, quoi. En 1919 o krouet al Leonard, ya. Ha Ya, ya. setu eus prenet gwin En ar épicerie. 18, en 18 deus tu no gant an aferioù, quoi. Ya. 18, 19. Ya. Ya, Hag Ah ya, buan a-walc'h, quoi. ya, bien voilà. an ti, an ti, quoi, vraiment, an ti a oa da gentañ. E, Lec'h m'emañ Super U? Hein? Lec'h m'emañ Super U, eo déjà? Non. Non. Ba Sant-Joseph, lec'h m'emañ skol Sant-Joseph. Ya. Ah ya. Gwelet ma veze ket pa vez ket taolet evezh pa vez ba al leur skol Jean-Joseph ez eus un ti bras c'hreiz eno. Ya. Un ti kozh. Ya. Hag ez eus ec'hav un kav dignan tout. Ya. Hennezh eo le départ de la Leonard. An Ah, dépôt eno. Tout eno. eno, le bureau, tout eno départ. Ah ya. Ya. Hag an directeur eo eno ivez. Ah ouais. Nemet da c'houde beleien eo ivez ba an ekip. Ah ya. Ah ya. Hag en deus bet forset ar c'honseil d'administration da verzañ hennezh d'ober skol. Ah ya, oblijet. Ya. Ah ouais. Ha Gwerzhet da d'ar skol, quoi. Ha kemer skol gozh evit lakaat Leonard. Eh, er skol e oa dija a-raok bezañ A-raok Saint-Jo. amañ, quoi. Saint-Jo, an Ah, Tevenagal. ya, skol Saint-Jo zo get an 23, quoi. Hag a yoa skol all hag a yoa marteze deja 20 pe 30 vloaz quoi. A-raok la séparation de l'église, l'État edo quoi. Père de skol-se. Lec'h ma super-u emañ. Lec'h maman Léon Léonard quoi. Ah, eno oa skol. Lec'h ma super-u emañ. An ti, an ti, an ti a zo chomet quoi, la Léonard betek ar fin naik quoi. Lec'h ma oa ar bureoù. Un traoù ken, mat. Non, vraiment, n'eus ket ken. Ya, justement, mais lec'h ma oa... Ya, bet e oa un ti hag Montfort eo chom eno, me zo bet, me zo bet trebi eno merdro gant Montfort. Setu Montfort eo an directeur kentañ, quoi. An directeur, Marteze eus bet unan bennak da loc'h penn-kentañ tout, quoi. Mais va dad n'eus bet debochet anezhañ ma kerz derc'hel an Derne edo ba en e vagajenn evit ludu traoù giz bet Simon Montfort. Ah ya. Eñ zo bet skolaer ez yaouank. Ah ya. Eñ yoa genidik derc'heliañ edo genidik. Ah ya. Memes kaelat hag Gwir eo, anv karter oa Rosvili. Ya. Se zo gwir. Ya, ya, gwir eo. Ya. Ah ouais? E oa chom e Rosvili. E zo ganet e Rosvili e, e Elian. Hag an eus lakaet anv Rosvili war ar gwin. Ya. Ha da goude, eus ket un ti amañ, ha n'eus ket ti Rosvili eo. Anne Rosvili. Ya, bon, même ah, klevet déjà Setu, ah ya. Stread Montfort, ha stread Jean Montfort, ha kichen stread Rosvili. Ez eus e kichen al Leonard bremañ quoi, Seuzier quoi. Jean Montfort. Leon zo Jean-Louis Blenden, n'eo ket Rosvili, non? Ya, ya. Unan zo Rosvili hag an hini all kichen zo Jean Montfort. Ouais. Seat. La rue Jean Montfort ha rue Rosvili. Yeah, Zo bet yeah. lakaet baoe quoi. Setu oa er stal ha pelec'h pelec'h vez gwerzhet an traoù aet diouzhtu quoi. Ben, prenañ an doged Amañ e-kichen an iliz amañ edo ar familh Krenn hag ti nevez e chom eno. Tal eo amañ ar skol quoi. Ah non, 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 lec'h mañ bet al Leonard bremañ quoi. Fas an tour quoi. Kito. E te penn an tour hag a ti Kido quoi. Ya, ya, ti lec'h mañ bet André Blemen. Voilà, eno, eno. Le ti nevez, Marie ti nevez eo eno ket quoi, dimezet a Krenn quoi. Voilà. Yeah, ya. Hag hi zo bet pat da pegeit tal stal Mamm Claire, Mamm Claire. Voilà. Mamm Claire. Ya. Ar re, ar re oa choumae hag en deus kapennet an ti evit ober ar stal quoi. Ya, ya. Ah ouais. Eno, Ha mennoù gresur am sta. Jo, jo, ba, Krenn, Claire Krenn Krenn, an arneg. Claire Krenn da var an dra dir, 1900... Men n'on ket restur da tav penaos edo Ya, mais- a-raok quoi. Ya, ya, Claire oar. Me, me zo bet an, an, an karan Ya, on bet gant ar gar. Me yoa 15 vloaz quoi. ya. Ha va dad a din, oh, zeus ket esañs, rak da zeus ket esañs a-raok ma eo ramaset tout gant ar boched quoi. Setu sterniet ar c'harr ha da bourk. Pan ga bourk, kichen ar feu amañ ma gaezh hemañ. Ya. Edo la colonne sell, setu, hop, e pennad yoa e ket ken, allez, treuziñ ha mont da Leonard. Ah ya. Hag edo ar boched eno tont da maez d'an ti, pakadoù kougnoù ganto, boutailhadoù. Hag me gant va gar, mont tre kein, ha lakaat va gar 50 litr esañs, neuze podoù 5 litr dezho, setu 'mo ket dek podoù esañs 'ba gaset da gêr. Setu e vez gwerzhet esañs ganto quoi. Esañs eo gwerzhet ivez. Er boum esañs ya dirak Leonard ivez Ah, ya. Setu eno e lec'h ma zo André Blenan eo an ti kentañ e lec'h ma 'z eus bet gwerzhet epicerie quoi. Ha traoù all. Ha da c'houde Plabenneg eo vale mat, ez eus bet graet un all e Lesneven, un all e Lokournan, un all e Landivicho. E Kastell eo ivez, met re n'eus bet tro nebeutoc'h Kastell. Lanwarne en eus bet tro mat ivez. Ya, ya. Ya. Met da c'houde ez eus bet graet 50, non? Ya, met da goude ez eus bet graet une fusion gant l'Alliance des Travailleurs. Ah ouais? Hag a yoa Petra da L'Alliance des Travailleurs, bah, c'était une coopérative aussi. Yeah. Et qui traînait la patte et puis on l'a absorbé, mais ça a été un boulet difficile à... Tud hag a verze épicerie, marse? Ya, evel. Hag o chom e Plec'h, da poent. Brest edo l'Alliance des Travailleurs. Dra em eus lennet un tu bennak. Ah, ya. Met petra, ar Bro-Leon a-bezh n'eus graet un dépôt. Plougerne yoa e bourk. E... Beta Elia hag Groaneg. Ya. Teir vagazenn. Ya. Ar war bord ar mor oa kalz goude... Gwitalmeze eo ar Plourin... Plouarzel zo chomet pell. Lokournan, met Lokournan, Landi, Landerne, Plabenneg, re eo droe muiañ memes tra. Ya, ya. Ben, chef-lieu de canton. Ya, muioc'h a dud, quoi. Foarioù hag Ya, foarioù, ya. Ya, Ha betek Kastell ez eont? Ya. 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 Memes en Enez Eusa 'm eus ket... Ouesañ deus beged ivez, menaj deus beged... Molen, Molen zo chomet pell. Molen? Molen. Ya. Lenaz deus beged aze 'benn ar fin, hein, mais... 'Benn ar fin, ya. Ya. Jean-Jacques zo bet o vakañsiñ e Molen? Ya, e 'm eus klevet an dra, ya. Ah ouais. Lenaz ya zo bet prezidant da poent-se, hag en doa giz direkteur Unan der Morbihan Gouel hag eo zo bet labour porzh hag eo en em okupiñ der boued hag tout bevañ paotr ar re zo labour porzh. Ti diagoustan aze sañset anezhi un tammig l'alimentaire hag bet embochet gant Lena Fama. Ah, ya. Na eo da c'houde brezel, divers. Ya, da c'houde brezel. Bez' a rez dan en-dro ur penn kentañ evit an dud bremañ. Evit an dud, piv oa directeur ha piv oa justement Ben, Montfort bet directeur. Marteze ez eus bet unan bennak da gomañs en eus bet graet a-raok, met n'on ket sur. N'on ket sur, Montfort zo bet pell ivez. Montfort zo bet pad 30 ans bennak, quoi. Montfort en deus lakaet anezhe da dreiñ. Ouais. Ha da c'houde Montfort, peur marvet Montfort? Da c'houde Montfort, ben, ez eus bet un tamm chabadraoù. Ah. Ya. Da deo Lod eo les gérants deus nerzh ivez, ar re deus mochoù diàr-goust ar c'hommerz ren, les adhérents. Ha kement parrez e oa quoi. Ya. Ar re-se, ah ya. Ar re en doa mochoù evit l'Assemblée générale. Ya. Setu re en doa ramaset an mochoù evit gellout cheñch penn da vazh ket. Ah bon? Ah, eo Montfort a laoske ha da c'houde ba ar c'honseil administration eo bet Gentil a yoa kandidat da Landerne, Louis Jaouen yoa kandidat. Ah ya. Ha mo me normal e c'hoazh din. Setu tiens bon eo bet benn fin Louis Jaouen eo lakaet. Da c'houde Montfort e Louis Jaouen. Ya. Ah ouais. Mais Louis Jaouen e yoa directeur amañ Hag a yoa direkteur er memes amzer 'ba tamm ar prezidant ya 'ba petra la rue Finistérienne. Hag an hini yoa direkteur 'ba la rue Finistérienne ya lakaet da brezidant amañ. Ah ya. Daou voilà. Enfin daou c'hoazh. Unan ya prezidant 'ba an estal hag egile direkteur. Hag bet outo. Hag da c'houde ez eus bet Chabadao hag... Piv an hini? René Le Bihan. René Le Bihan. Ya. René Le Bihan yoa directeur la rue Finistérienne. Ah, ya. Ha petra rea la Ha président conseil d'administration la Léonard Belleguet. Ya, petra rea la rue Finistérienne, petra Oh ben, oh, ils ont fait bon, la construction. Ah ya. Oui, c'est-à-dire que les premières ya, maisons... Raveillon, quoi. Raveillon, les maisons de Raveillon, là, ça se fait pas la ruche, quoi. Hag ah, tout a re a oa labourat a Leonard a zo chom ba Maread, ya. Mais aet da c'houde ez eus bet Louis Jaouen eus bet c'hoant da lakaet e vab-kaer contrôleur déjà, les gérants, quoi. Ha piv eo mab-kaer neuze? Hein? Piv eo mab-kaer Louis Jaouen? Louis Gestin. Louis Gestin? Ouais. Ah ya. Ya mab-kaer de Louis Jaouen. Hag bet eo c'hoazh hag a raen oc'h an tamm evit ober lezennoù evit les gérants quoi. Mais les gérants ça kennerzh ke hag ez bet setu da c'houde ez eus bet Chardao dans les années 60 quoi. Ah ya. E déjà edo droit ket mat da stal ganto. Al lenaz gant aze hag Lokournan edo unan d'ar familh Lenaz eo tel ar gérance, hini Landi eo d'accord ganto ivez, setu n'eus bet gellet gant o mouezhioù tel ar stal stal ar Loujaouen hag ar Lenaz gant grad goude. Président, vice-président. Directeur bet prezidant bet ivez en daou sort n'eus ket quoi. Ah ya, deuet directeur da gentañ. Ya. Peseurt bloavezh n'eus ket? 60. En 60 quoi. Ya. Ar Chabadao zo bet en 60 quoi. Pe a-raok. Ya. Pe a-raok eo. Ya, an doa- all, ya. ya, ya. Ah ya, c'est bet nemet tri directeur nemetken quoi. Pas, Eo, ouzhpenn zo bet. Da c'houde, Lennart zo bet direkteur Bradien, daou seurt n'eus bet get. Ya. Mais mod all beus bet pata Grouel zo bet direkteur. Grouel. Bosennek zo bet direkteur. Ah, Bosennek zo goude Lennart, non? Ya. Hag, Grouel, emañ ket klevet anv. Mod all ez eus un all hag zo bet c'hoazh pata... An hini zo bet lañset Peru amañ. Non, n'eus ket. Bennak ma ne a ya pur e dad a yoa e vaouez a yoa kouzinez, Chosek, Chosek. kouzinez Germain da va mamm-gaer. Setu neien deja anezho hag a ouien ket edo kandidat Chosek evit bezañ direkteur amañ. Directeur Super U, quoi. Hein? Directeur, Directeur Leonard. Directeur Leonard Chosek, an hini kozh, quoi. Eñ eus an terrer Leonard ma kerz hag a lakaet Super U, quoi. Ah ya. Ya, hag a lakaet e vab ouzhpenn, quoi. Lakaet e vab da c'houde hag e vab strebet stal an tamm quoi. Ya, ouais. Setu Leonard zo bet echuet a-raok Super U, tamm, asambles eus bet. Asambles int bet Ah, da non, goude, da goude al Leonard zo bet aet kuit da c'hlenn aet da Gosker. Ya. Mais eno zo ket ober mizoù ivez, setu. Mais ya, drôle oa, mizoù. Ha petra eo deuet da vezañ an dra-se? Ouais. Met da poent-se e oa ket kement ken a... Da lâret da poent ma edo loc'het al Leonard, al Leonard a zo bet tammig gist Leclerc, quoi. Ya. A brene kalz traoù hag ouzhpenn roen restourn. Setu mais da c'houde-se da c'houde-se gant le principe de la coopération ma kerz quoi. Yeah. Hellez ket gwerzhet evel partout. Setu amañ ba Plabenneg troet mat hag yo vein hege prichoù gwelloc'h mat. Mais yo ket droit d'ober se ba mod arall lec'h all. Ah ouais. Setu n'o ket gouest da lutti da Leclerc mosse-se. Ya, setu Ma da rañ bet bet get de memes prichoù quoi. Ah ya. Pa deut ar rallye hag ar Leclerc eo bet kouezhet quoi. Ya. Ya. Eus bet poania quoi. Ya. A oa bloavezhioù 70 déjà, non? Ya. Bata. Eo Ya. Oh, ouais. Eo deut La Léonard, la fin d'une vieille dame. Nam a zo 2006. Ah oui, mais... Mais a-raok na... A-raok, ya. Do poan, quoi. Ya. Hag eo bet serret a-nebeudoù stalioù ba kement parrez zo. Ya. Mais Leonard eo edo dezhi edo maread da le dépôt, quoi. Ya. Pinvidik bet kenañ. Ya, ya. Ya. Pemp an eus bet gellet dalc'her pell. Ya. Pevien bet gant ar re zugahal? Pevien eus bet betek eus Ya, divezhat. Hag memes estal yo a charcuterie yo ba Plouvien e tu ma. Ya. Ya, la ti René Le Fur. Ya. Oa charcuterie evit echu? Ya. Gant Mado, quoi. Gant Mado, ya. Ah ya. Ah ouais. An bennak, quoi. Edo oa ket kemesek. Jambon eo, soñj. Mais bep bloaz neuze eo l'Assemblée générale eo. Hag me soñj bezañ bet gwelet a-raok ar brezel pe eo l'Assemblée générale e pe tout re deue ben, da Garne degasas ganez, setu paotr an numero. Setu tout ar re deue ne droit da gaout en Amalak. Il y avait des cadeaux à ce moment-là, les entreprises t'arrosaient. Gant tamchou petra hein? Des timbres, les... Non, n'eo ket tamchou. Les timbres. Ah, non, ça c'est beaucoup plus tard après. Ah, Ici, t'avais pas de timbre. Non, t'avais... T'avais, il notait les sommes. Bep tro, pas dire D'ar maverze, quoi. D'ar maverze, Ristourne, quoi. Ristourne, par rapport à ceux qui t'avaient vendu, t'avais 3% assez souvent. 3, 4% peut-être qu'ils ont eu donné, mais 3, ils ont eu donné plusieurs fois. Ah ouais. Surtout ce que t'avais acheté. Quoi. D'ar re oa ar stalioù e parrezioù, quoi. Ya. Ah, ya. Non, tout le re a brene. Tout le re a brene. Des 3%. Ah, dans l'Assemblée générale. Mais ma tuen da l'Assemblée générale, quoi. Oh, madal de ie, madal. Ah, ya. Mais pendant l'Assemblée générale, ouzhpenn des cadeaux, quoi. Ya. Pichou des pendules, peseurt traoù, da poent se ve roet traoù. Publicité. Ya. Mais an dud a brene a vez ranket bezañ Adhérent. Adhérent. Ya. Ah, ya. Il fallait avoir une part sociale. Ni no ivez. Ouais, ouais. Marat. Aon e vehe troiñ a vehe Ya. Louis Kersimon. Oui, pa 'm eus tav war e benn-moa. Met ar fin Henri 'nefe gallet dont gant ar skanner. Veilh zo petra N'ouzon ket re pelez ar vinutennoù o vont. N'ouzon ket. Si, on veilh, mont a ra war veilh. Parce que en 1912 que doit être. Et ils allaient voir les curés pour leur dire, ben, tâchez de voter pour nous. Et ils avaient été voir le curé de Podiri, quoi. Le curé de Podiri, oh, moi je vote pas pour les disciples de Marc Sangnier, moi je vote royaliste ou je sais pas quoi, quoi. Mais en sortant, il y avait des vicaires qui étaient sortis, puis ils disaient, nous on est avec vous. Paul Simon oa député Landerne, non? Ya. Pa benneg emañ. Pa benneg stag da. Pa benneg eo da Landerne de Pointe. Ha Plougastel ivez. Ah, ya. En dro all edo da Plougastel d'ober e vodadeg ise hag a person c'hont mont da lâret a-enep Paul Simon, quoi. Hag am eus klevet unan hag e vez bet zo bet kerc'het aman amañ er Bodenez pa da vrezel deuet e German da Lezoudesti n'eo ket amañ eo. Hag en doa kroget ba lostenn ar person vire outañ do. Eñ eo unan da ar re eo bet ober enfant de chœur gantañ ket setu un eil mat person hag en doa miret ar person. O neus bet freuz, eus bet. Hag betek-henn memes ez eus tav chomet restachoù dianae. Ah ya? Ya. Familhoù zo hag ya. An ae oa deus tud a de séparation. Ben, la deo 1912 eus bet une élection evit envel un député e Landerne. Yeah. Hag Paul Simon eo paset. Yeah. Mais remplas an hini eo marv, setu bloaz war-lerc'h da c'houde edo an dro da votiñ. Setu bet arre. Ah, ya. An traezh neuze quoi. Hag eo da renep a-enep a... Ben, petra... Trepel, non? Hein? Eo ket Trepel da pade? Non, na zo Oh, ils ont ket de n'eo ket de... O familh de Villiers, pa n'emañ ar se no, bon, n'eo ket sur. Tud da noblañs un tammig. Hein? Da noblañs un tammig. Ya, noblañs on, no, ya, noblañs on. Ya. Ha Paul Simon, eo unan hag eo bet da labourat gant Marc Sangnier ivez, se. Paul Simon eo directeur politique de l'Ouest Éclair à ce moment-là. Ah ya, ur journal quoi. Ya. Ah, lui était avocat plutôt, fils de boulanger de Landerneau. Ah ya. Ouais. Ah ya. Ah ouais. Ah ya, avec, bet eo des champions. Ouais. Oh. Hag René Berrou, maréchal edo Jésus. Ah ya, klemm eus bet anv gant Malou. Là, Ah ouais. Hag ivaoz edo Marie. Neuze, quoi. Marie, quoi. Ah ouais, ouais. Hag p'edo marv mat edo aet e vabannet en ostoleri. Setu bemp amzer d'e vabannet la René. Ah ya. Ha da goude e dro d'an ze Ne deu ket ken, ne deu ket ken, un dro war al leurenn. Hag an tamm tangi, no lavaret petra da vezañ edo aet. Oh. Klevet 'm eus an dra, ya. Ouais. An tamm tangi eo bar jeu ivez. Ya. Bah ouais, ouais. Antoine Tanguy eo bar jeu ivez. Ah ya, oh, an toull tudi, oh, Gervais Person, a ti Berrier, oh, an toull de... Na eo goude brezel neuze. Mais raok brezel edo eo vandennad all. Ah ya? Fañch Gevel neuze eo ivez neuze. Oh, Fañch Gevel e sacré artiste. Ah ya? Fañch Gevel tad Nono? Tad Nono, ya. Ah ya. Ah ya. Oh là là. Ah ouais. Poutus. Ah ouais. Hag hennezh d'o c'horie Judas hag a... Oh, n'eo ket unan da laeron brat. A lañfe quoi. Hennezh eo a gonte un istor polodek. Eo bet, enfin, me 'meus bet klevet anezhi, eo bet ba un tiegezh bennak ober un tamm labour bennak. Hag, Kalvez oa, setu Ya, setu an ozhac'h quoi. Dezhañ, fallait chom ganeomp da chom ganeomp gant da lein quoi. Amañ eus Polo da gaout. Ah, Pouloud, me gav mat Pouloud. Hag ez vont da dezhañ, pa n'eus gwelet penaos eo graet Pouloud. Gant mamm-gozh an ti, a lakaet ar c'hraou, c'hraou ba he genoù. Hag taolenn eo ba lez zo virvi. Faich deus kontet dezhi, ma... Faich eo ivez kontañ ivez. Ma predet eo ket gwir. Memes ken eo, memes ken Marie Seite, Madame Le Guen, quoi. Pet ur chom da poent-se ba ti Pierre Jestin. Déjà? Lec'h ma edon ti, la 'm eus lâret etre kichen Tibinoù, quoi. Ya. Parce que Marie zo bet chom en o frapat. Ah, ya. Hag Setu an ti zo froc'het, hein? An ti zo froc'het bremañ. Troc'het eo, ya. Ah, ya. Bremañ get machine incendie, pompier zo eno, ya. Ouais. Ha Marie yo eno, hag bet Fañch bet c'hober tresan an penn manak. Ouais. Hag edo en em lakaet da gontañ tout le rôle de Judas pe en em lak oh, oh, ar brezhoneg oh. Ah ouais. Ha Marie blije brezhoneg mat dezhi quoi. Ah, Ah, ya, ah, ya, ya, ya. ya. Bon, mais vous ket, mais ben, C'hoar Vicente. Ya? Ah bet ouais. eus bet Ben ya, Mod all matre an doare da peogwir oa ket kirri-tan kement-se quoi pa n'eus kroget la Leonard quoi penaos e vez graet Eo ket kamionoù? Kamionoù 'z eus bet buan a-walc'h pe Buan a-walc'h 'z eus bet da gomañs ya kirri hein. Ya. Ah ya. Ah ya. Ya, zo. Hag- Me 'm eus gwelet bloujer kas bara gant voiturier Ya, amañ, ya, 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 ya. Oh, me 'm eus gwelet ivez. Ya. Enfin, gwelet 'm eus oto bouloujer, 'm eus ket gwelet troiañ gant... Ha me 'm eus gwelet troiañ gant voiture, hein, Ya. gant loan. Setu penn kentañ... Ti Kignou, ma kerz, 'm eus gwelet da bloujer. Ya, war, dre loan, quoi. Ya, ya, gant loan, ya. Hag petra oa vez gwerzhet er penn kentañ quoi traoù da zebriñ met daoust hag e oa ivez Ha da evañ ivez. Ha da evañ ya diouzhtu ivez eo bet Ba, bet ya, graet ba, war ar goude brezel, goude brezel, a-raok ar brezel veze ket evet vin amañ. Non. Et evet la goutte. Ya. C'était un alcool de 30 degrés, la ya. cochonnerie, quoi. Ya. Et après, à la guerre, ils ont eu du vin. Alors, oh, les hommes disaient, on aurait aimé avoir du vin. Ya. Et la Léonard a vendu du vin. Peut-être trop, presque. Quoi. Ah, ah, gwin... Ah, ya, ar bred, Ah, gwin, deus tu. ah, gwin Gwin mat, mat, gwin mat. gwin mat, quoi. Ah, ya. Ah, ya. Moi, j'ai eu des courriers venant à la fin, alors, quoi. Ya. Venant d'Algérie, hein, directement Ya. pour traiter avec eux, quoi. Et ils Ah, ya. livraient, ils étaient livrés en bateau à Quimper. Ya. Ha goude-se neuze d'ar Gemper betek Pleuvenec Ah ben, les camions les citernes, les citernes quoi. Ouais. Et ici, à la Léonard, alors ils avaient tout le nécessaire quoi, pour mise en bouteille. Et... Yeah, nee, Jean-Jacques Roy. Ouais, Jean-Jacques, hein, des Kad cuves, Jean-Jacques tout, quoi. Roy. Ouais. Non, e konter a oa, kontañ an arc'hant a rae tad Jean-Jacques. Ah bon? Piv e laka boulou? Ya, boulou, ya, ya. Enfin, Kledan, hein, Quasi, Kledan. ouais, ça. Quasi. Quasi, quoi. Quasi. Quasi. Ah, quasi. Quasi, allez, tu changes d'étiquette et tu mets mon désir maintenant. A-wechoù e daou anv a oa amañ, Rosevili. Rosevili, et Hag, puis il y avait Mon Désir était avant, quoi. Ya. Rosevili est arrivé beaucoup plus tard. Ah, ya. Ouais, ouais. Mais tout ar re-se oa... Mais le Mon Désir, c'était que du 11 degrés, Ah, tandis ya. que le Rosevili, c'était du 12. Ya. Ouais. Le préféré, ok. Non? Oui, après, je sais pas que j'ai. Il y en avait d'autres, il y avait du Sidi Ibrahim, du vin. Ah, ya. D'Algérie. D'Algérie, directement, D'Algérie, quoi. ya. Euh, Eta verzen ouzhpenn Ouzhpenn gwin, quoi. Penn kentañ. Ben, Penn kentañ tout. Kafe, get no erstal evit grilh ar c'hafe tout diez. Ah ya? Ah ya, ya. Ah ya oa ivez. Ah ouais. Ouais, il conditionnait pas mal de choses, quoi. Ah ya. Ah ouais. Acheter an eol e kemeret Eol, ya. evel ket boutailhoù, Ya. pep seurt tout, quoi. Ah ya. Ya, petra Setu giz e labour ar lec'h hag Ya. e gellet gounit Ya. paeañ anezho hag Ya. gallout bénéfice c'hoazh. Setu petra vez prenet en gros, quoi. Ya. Ah ouais. Petra vez hache gallet gwerzhañ da poent-se, quoi. An dud ne brenen ket kalz a dra. Non, riz, quoi. Riz, Riz, sucre, e oa da riz, poent-se? sucre, Riz. riz, Riz e kemeret di bemp amzer sucre, des c'hoalen. pâtes, des pâtes un tamm bennak ivez, eus Ya, pa e gwelet pa der ba stal, pe Ya. e welet da damm an amañ da welet Ya, petra ya. Ya. Daoust hag e peus chouch deus traoù nevez a zo bet prenet quoi, da, pa oas te yaouank quoi, evit an ti quoi. Pas evit drebiñ, mais traoù ha ne oant ket. Ba zo bet... Balainoù lakaomp Ya, ouais. Ya, balainoù-se, on a vraiment. Jean-Jacques lavare Lavassagne, Lavassagne a oa la marque, la marque en serpillière bennak, quoi. Ah ouais, ouais, Hag ouais. oa gwerzhet e Leonard, quoi. Lavassagne. Allez, tu vas passer Lavassagne. Ha traoù da goari saon, saon traoù mod-se evit. Ya, saon Ah, saon, moret, De poent-se e veze kemeret tammoù bras, savon Marseille. Savon Marseille, tammoù bras, ya. Des grands cubes. Da poent-se e veze gwalc'het ba poull pe pe bar Ya, même, même chose, André. Ya, ouais. Mais daoust hag e oa dilhad ha boutoù? Ba diwezhatoc'h da c'houde. Na zo bet deuet da Boutoù eus Belier? Non, goulenn a ran. Ya, oui, bouteier, bouteier, ya, bouteier koad, ya. Bouteier koad, ya, abred, hein. Ya. Ba, goude brezel... Ya, peger izom. Oan an loc'het da verzañ les circuits américains, da c'houde n'eus bet komañset da kendalc'het gant bouteier koad, bouteier... Ya. Ya. Ha dilhad eus Belier? Ben, da c'houde Loujaouen hag se n'eus bet lakaet dilhad e... Ma gouzout a ran n'eus bet kemeret des sous... Oh, mais des sous-vêtements, Ah, traoù Ah, ya. Ah, ouais. Pa ket eo se da c'houde. Ah, ouais. Ar karnioù en stok pan ne pegeit goude. Ah, ya. Hag dilhad evit ar gwele. Demodi. Ya. Ah, ya, demode goude. Ah, ya. Met dilhad evit ar gwele eo matrenañ liserioù. Ya, marteze, ya, meus ket, memes ket, mem. Ma non, ar gwazenn ne oan ket... Bremañ me rankan prenañ traoù morse, met da poent-se me... Pas ket izhomm. Non. Non, non, non. d'ober. Ya, ya, ya. Me, me izhomm em eus ket zo, enfin, na zo... An pezh 'm eus soñj, poent kentañ eo pa vez pemp 50 pe se. Ha gwin. Gwin, ah ya, gwin vez... Ar c'hamion vez galvet pa oa ket ken a gwin, quoi. Teir gwech ar bloaz. Kant litrad bep tro. Ya. Teir gwech ar bloaz. Memes, memes klevet unan hag a yoa amañ hag a lâre din bet Plourin pa tiegezhioù kant litr miz. Ah ya, ma Kant litr miz. Ma rea gwad. Meur a c'hoazh, ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Hag pe falc'herien, pe neoz, se. Ya, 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 ya. Ouais, ouais. Ezen oa kant litrad bep tri miz. Enfin, teir gwech ar bloaz. Ni evemp ket kement-se vin, laezh e evet lies. Chist da c'houde ivez. Ya, ya, da noz e lies tav. Ya, ya. Chist vez ket, n'eus ket vijous e vez a-vegole. Ni re ar chist. Ah ya. Ya. Chist vo ket kement-se amañ, war-dro. Plourien, ouzon ya daou. Bernicot hag a Verto re chist gwezhall. Ya, ya, ya. Tud zo o c'houlenn tud ar skol Gouenoù zo o c'houlenn kas ar vugale e-giz ma oan-me bet ti Noël ganet quoi evit diskouez d'ar vugale hag neus klevet anv diwar-benn la cidrerie de la baleine setu bremañ eo un anv ur stal gwir vraiment. Qui c'est qu'on peut avoir alors à la cidrerie de la baleine? Setu emaon ar skol a zo klask tud evit kaozeal brezhoneg d'ar vugale quoi. Piv a rafe ouzhpenn Ar patron, ar balen. Ya, Jean-Yves. Jean-Yves Breton. Jean-Yves. Jean-Yves zo gouest Zo gouest d'ober. Zo gouest d'ober. Memes e vaouez tefe ober ivez. Kaozeal a ra Oh, nebeutoc'h. Nebeutoc'h. Jean-Yves. Jean-Yves a zo gouest. Ya, ar vugale ivez. Ar vugale ivez. Jean-Yves Jean-Yves zo gouest. Ya, ya, me zo roet anv Jean-Yves dezho, peger. C'hwi ra atav Chistier? Ya, ya. Ya, ti Noël quoi. Ti Noël mañ ar presouer. Gwechall reemp gant penn-kentañ tout e reemp gant Simon Geradraoñ. Ah ya. Hennezh 'noa e starder hag en drailher hag e lakae anezho 'ba ar c'harr hag e loan d'ar c'harr hag ez ae d'an eil tiegezh d'egile. Ah ya. Da c'houde en deus bet kemeret unan da Gizini Noël. Ah ya, stag quoi. Ha da c'houde bet ehanet hag en deus gwerzhet anezhañ madame n'eo ket aet da Landerne di Chopin. Setu bremañ ni ivez e ti Chopin bet tre ma n'eus ket Chopin Ha da c'houde on bet d'oc'h ober e Plouzeniel en-dro e Goulc'hen bet ivez. Ah ya. Ha da c'houde em eus bet kemeret unan an ostailhoù 'yoa 'ba ti ar gerent on 'ba an Treoù. Hag e yoa Ah, ya. marvet tout ar Ne vez ket ganto ken. labour ganta, Ah, setu ya. Hennezh zo deut ti Noël, quoi. Hennezh zo deut din Noël. Setu Ah, me ya. 'm eus bet lakaet hennezh amañ maez da gentañ, Ya. da welet an bal e rea. Ya. Da c'houde bo lakaet anezhañ 'ba an hangar hag Teus graet amañ ivez, setu da c'houde, oh la Benoît, ez tro ac'hanomp, allez, aon 'ba ti Noël deus greñchoù, Mm. Ya. ha flas forzh pegement. Oh, ya. Setu Benoît zo deus amañ ganin-me hag a beus Kempenn. Get Simon Ah, ya. ha get un toull evit un foz en kaskaout evit Ya. ar verin quoi. Ya. Ah ya. Setu peus ket hein, eno extra bremañ. Ya. Nemet ah n'eo ket evel memes tra. Pehe amañ ez ober pegaras bremañ Noël Remberli bop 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 bop. Ah, ya. Hag re eñ zo infirmier ivaouez infirmier noz. Ja, ja. N'eo ket evel quoi. Non, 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 non. Mais grevez memes tra bep bloaz. Ya, ya. Ya. Setu drailhañ, un drailheur 'peus hag An drailhour gwasker zo quoi. ya, an drailhour zo yo fall, setu 'm eus bet ranket, 'm eus bet aet da di Kerdraoñ amañ hag en deus lakaet den inox din bremañ quoi. Ah, ya. A-raok ni yoa e melget tout. Ah ouais. Setu hag Un moteur électrique. Hein? Moteur électrique. Moteur électrique, le kev ya. Ouais. Ouais. Hag mod-all a starder a zo Ba ya emañ war c'horre hag eo brein. Setu 'm eus bet goulennet dre bellgomz d'ar Vrest, d'ar Gemper, d'ar Montroulez, lod lâr din amañ gaon. 'Benn ar fin on aet da gaout ar marichal amañ, me 'gav an arc'h dit 'ta. Ah ouais. Bremañ ar re ar re-mañ bet dre ar bellgomz da lâret din oh 9 10 bar. Mais si j'ai qu'on a, j'ai dit il a 400 bar. Mais pas fou, non? Setu aet e gaout Marichal amañ, Marichal degas din an hini deus tu hag a lakaet e blas. Kerdraon? Ya, Kerdraon. Hag mod-all ar verin a yoa eus un tamm lêr e-barzh hag a yoa fall ivez. Et on bet 'ba Landerne ti Arturo lakaat unan all. Ah ya. Hag en ti Arturo ya den bet da c'houzout ober ken ivez. Setu Chopin o lâr din ama doa Emañ unan bep ar marin hag n'eus labourat ti Arturo hag hennezh n'eus ket anezhañ. Ya. Unan da stardañ gant dourn eo ivez? Ah, oui. Ah non. Moteur Ah, eo, non. moteur. Hag a moteur eus graet. Ah, Ah, ouais, mais ouais. me meus bet graet gant dourn ti. Ah ya, me meus ket gant dourn ivez. Ba ti Goujinez da ba Plouziri tamm Lokmelar a on bet ober gant dourn ivez. Ba Simon Gerraon da unan gant dourn ivez da gomañs ivez. Ah, ya. Dont a raio an dro tout an traoù-se. Me vez ket graet. Hag bremañ 'm eus graet 'm boa rejin graet Ah, ya. et un bet aet da di Noël gant lesivuzet Da stardañ rejin da stardañ. Ah ya. Ya. Hag a Ha dre ket dimp zall anezho un tamm me c'hoant drailh anezho da gomañs oh Oh non. Da stardañ fort da stu. Da Ya, stu, ya, ar frère de stu. Frigaset da stu. Peus ket graet da gwin ganto, non? Ben, du jus de raisin 'm eus graet ganto. Ya, ya. Tomm anezho 'm eus graet. Tomm anezho nemet ket. Tomm anezho betek 80 degré quoi. Giz an avaloù quoi. Giz, giz jus de pomme. Ya, ya. Ah, de hotel er bourran. Ben, 'm eus ket gouest re dit dec'h dec'h e rez brad. Ah ya. Noël ebet aze vugale doevet. Lonket tout. Ne rovan ne labouran ket ken a Ah non, non, Ah, non, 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 non. Les ferments sont bloqués. Quoi. Ya, Ah ouais, ah ouais. Ouais, Noël ra kandidat ah muioc'h memes ket kandidat chouk chouk frouezh, chouk avaloù. Mais dousoc'h eo kalz a, a, a jus rezin quoi. Ah ya. Oh, Eget jus dous, eget avaloù. avaloù, ja. Dous mel, ma fin avaloù, na, an orin a ivez. Ya, an orin, ya. Ouais, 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 ouais. Ya. Ba bremañ e vez graet a ti Jean Breton Ya, ya. hag a zo a zo mat Ouais, hein, mat kenañ. Oh, ya, ya, ya. Pa me zo hanter-kant zo ober. Ah ya. Ah ouais, bep bloaz. Bloaz Ah ouais. Me 'ma bet gwelet war ar gazetenn Foyer Rural.